Ya me voy para la escuela, mamá. Clarín, llévate la sombrilla que va a llover. No, hombre, si ni va a llover, mamá. Ya vine, maestra. Clarín, ¿y usted por qué viene mojado? Maestra, es que por mi casa está lloviendo. Pero por lo menos trajo la tarea. Sí la traje, maestra. Maestra,